สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแชร์แนลของเราอีกแล้วนะคะวันนี้เราอยู่ในเกม Hogwarts Legacy นะคะน่าจะเป็นพาร์ทที่18นะคะตอนนี้เราพาทุกคนมาดูห้องโถงนะคะตกแต่งด้วยต้นคริสต์มาสโอ้โหสวยงามมากสวยงามสุดดิฉันอยากให้มีคนทำมอดที่มันนั่งกินข้าวได้มากเลยนะคะอนาคตอาจจะมีอุ้ยเนี่ยเห็นไหม ถ้าเรามีหมอดนั่งกินข้าวมันก็คือจะดีมากเลยอ่ะเราจะได้นั่งกินกับเพื่อนเพื่อนอ่ะเนี่ยนั่นก็คือต้นคริสต์มาสโอ้โหสุดยอดดิฉันอยากจะให้มีการนั่งกินข้าวกับเพื่อนๆจริงๆปีนได้ไหมปีนไม่ได้นะคะแล้วก็ที่เราแต่งตัวแบบนี้นะคะเป็นชุดนักเรียนเรากำลังจะไปทำเควสของแนตตี้นะคะเดี๋ยวดิฉันปักเควสสักนิด เราจะไปทำเควสของเนตตี้นะคะเนตตี้รอเราอยู่ที่ด้านนอกของฮอกมีดเดี๋ยวเราจะเดินไปดีกว่า เพื่อเป็นการซึมซับบรรยากาศของหมู่บ้านและก็โรงเรียนช่วงคริสต์มาสแต่งตัวให้มันเข้ากับอากาศหนาวนิดนึงนะคะ อุ๊ยเห็นไหมคือมันดีอะหน้าหนาวก็คือดีเวอร์ไปจ้ะหิมะตกไหมหิมะไม่ตกนะคะหิมะตกไปแล้วอุ๊ยคือสวยงามสุดดิฉันไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะออกลงก่อน The Sim l a c t o r i c i o u s พาร์ทที่17หรือจะออกหลัง l a c t o r i c i o u s พาร์ทที่17นะคะเพราะว่าตอนนี้ดิฉันเล่น The Sim ไม่ได้นะคะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนมันให้ดิฉันอัปเดตอะไรซัมติงดิฉันก็อัปเดตแล้วมันก็เล่นไม่ได้คือมันอะไรก็ไม่รู้มันรีเควสอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็เลยมาอัด Hogwarts Legacy ก่อนนะคะอุ้ยเป็นไงคือตกแต่งดีไหมคือแบบดีช่วงนี้ก็คือไม่ได้เจอเซบาสเตียนนะคะตอนนี้ยังห่างหายเควสเซบาสเตียนกับเควสหลักโอ้สวยว่ะสวยงามมีต้นคริสต์มาสอยู่ทุกที่เลยเป็นตอนกลางคืนนะเดี๋ยววิ่งไปแล้วกันวิ่งไปอุ้ยทางนี้เหรออะไรอะมาให้ไปทางเนี้ยอ๋อคือเอ้ยคืออะไรอะคือไปทางเนี้ยทางลัดเหรอนี่คือทางลัดอันนี้ต้นวิโลจอมหวดหรือเปล่าหรือไม่ใช่ทางนี้เนตตี้ก็คืออยู่ไกลมากดิฉันยังไม่ได้จัดเซตคาถาใหม่เลยนะคะโอ้โหเนตตี้จะอยู่ไกลมากคือดิฉันผิดเองนะคะที่ดิฉันเลือกที่จะวิ่งมาวิ่งไปจ้ะเอ้ยเหลือนี่คือต้นวิลโลจอมหวดดิฉันไม่เห็นในเกมนะคะต้นวิลโลจอมหวดไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่าหรือมันอาจจะไม่มีไปจ้ะวิ่งไปเรื่อยๆอุ้ยเธอทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้ล่ะ2 คนเป็นแฟนกันเหรอแอบมานั่งกัน2 คนตรงนี้เหรอได้ไงทางนี้ไปจ้ะก็คือยังมีนักเรียนเดินไปมาอยู่บ้างนะคะแถวนี้
คือถ้าเกมมันทำให้มีระบบกินข้าวนอนอาบน้ำอะไรนี่คือเหมือนเดอะซิมเลยนะอ๋อรอตรงนี้เหรอเนตตี้มันก็จะเพิ่มความยากให้กับเกมไปอีกอุ้ย Are you ready to put an end to Harlow? อุ้ยคือจะไปสู้กับฮาโลแล้วเหรอเนตตี้เธอมอยู่ตอนเช้าเหรอที่ฉันแต่งตัวให้เข้ากับเนตตี้นะคะเนตตี้ใส่ชุดนักเรียนหรือเปล่าน่าจะได้อยู่แต่กระโปรงยาวนะคะอ่ะทอล์กเลย I'm ready to do what's needed to take Harlow down. I know you have a ฉัน plan. รู้ว่า We เธอ must มีแผน gather นะ information from the friends of Mr. Bickle that Archie and Mrs. Bickle mentioned. Agabus Filbert, Otto Dibble, and Mr. and Mrs. Rabe. All right. I suggest that you speak with each of them while I head to the Hogshead. I saw some Ashwinders heading there. And as my mother would never go near the Hogshead, she is less likely to learn of my activities than if I were to wander the village questioning its residents. คือเหมือนเราต้องไปคุยกับ คนที่น่าจะมีข้อมูลโอเค Very well. I'll speak เหมือน with ต้องไป them. คุยกับ See what สอง I can คน learn. I knew I could หรือ rely อาจ on จะ you. 3 คน We need to know how they are being blackmailed by Rookwood and Harlow. Meet me here after you have spoken with them. เฮ้ยนัตตี้ทำไมไม่ไปกับเราอ่ะ Hopefully, by the time you return, I will be able to ไป move a คุย great กับ many นี่ไง fingers. 3 คนอากาบัตฟิลเบิร์ตแล้วก็เดซี่เลบี้หรอ หรือยังไง ออตโต้ดิบเบิล3 คนนะคะ เราแบบเป็นสายสืบให้กับ เอ้า เป็นไรสะดุด เป็นสายสืบให้กับเนตตี้นะคะดิฉันมาเป็น อุ๊ย สวยว่ะ คือพวกมีตกแต่งสวยมากอะดูดิโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องสุดๆ คืออยู่ที่ไหนอยู่ที่นี่คนหนึ่งเหรอ ร้านไม่ก่อน3 อันเนาะไปเลยเอาเลยจ้ะ อย่างน้อยแล้วก็มีเซโรนาเป็นแบกให้เรานะคะ ถ้าเราอยู่ในร้านดิฉันมาหาคนหนึ่งอะค่ะดิฉันมาหาคนหนึ่งคนนี้หรือเปล่าไม่ใช่ คนนี้เหรอหรือยังไงอยู่ข้างบนดิฉันว่าเขาอยู่ข้างบนนะคะ Mrs. Rabe should be nearby. เรฟบอกน่าจะอยู่ใกล้ๆตรงนี้นี่ไงคุณ Oh, Isco, what have I done? คุยเลยจ้ะไม่ต้องเดทูนเดซี่เรฟนะคะ Mrs. Rabe, I wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow. I'm a friend of the Bickles and I'm trying to gather evidence against him. Poor Joanna and little Archie. And now Harlow has taken my darling Isco. What do you mean? เฮ้ย Why? ก็คือเอาแฟนเขาไปด้ว I'm ย a security guard at Gringotts, and my husband is a curse breaker for them. Harlow approached me about helping him extort my colleagues into giving him treasures from the vaults. And you declined? Of course I declined. Repeatedly. I thought they'd given up until I came home one night and found my husband gone and a note affixed to my door with a knife. The note stated that I only had a few days to reconsider helping with some banking needs and that my husband would appreciate it if I acted quickly. But the help Harlow wants is help that I cannot give, and my dearest Isco is paying the price. คือเหมือนเกี่ยวกับการบุกเข้าไปปล้นบางอย่างในธนาคาร Thank you, Mrs. Rabe. Knowing the lengths that Harlow will go to is helpful, albeit more than disturbing. Mr. Bickle was trying to help us, but now he's gone. I don't know what to do. I shall do all I can to get evidence against Harlow, Mrs. Rabe. Very well. Here's the note I received. You must be careful as well. Please don't put yourself in danger. โอเคขอบคุณมากค่ะ คุณมิสเลฟคือเหมือนอีฮาโรมันต้องการให้มิสเลฟนี่มิสซิสเลฟนี่คือช่วยเกี่ยวกับธนา Some คาร evidence worth hanging on to. Thank you. ขอบคุณมากค่ะ ขอดื่มน้ำ I สักอึก hope it's not too late. พอดีคอ That's แห้ง fine, นิ Mr. ดหน่อย Bickle's นะคะ other two friends. ต่อไปคุยกับคุณ
อากาบัสฟิลเบิร์ดวิ่งได้ไหมจ๊ะวิ่งนะจ๊ะออกกำลังกายสักนิดคุณไม่รู้ว่าคนต่อไปที่เราจะไปคุยจะเป็นออตโต้หรืออากาบัสนะคะ Otto Dibble works at Gladrags. ทางนี้ I เหรอ should check there. เฮ้ย Let me- Please tell me you didn't take it. But perhaps it's been here all เขามา along. หาอะไรอ่ะนี่มันร้านพัสดุหรือเปล่าใช่ไหมใช่ไหมมันคือร้านพัสดุใช่มันคือมันไม่ใช่ร้านพัสดุว่ะมันคือร้านอะไรวะ Please tell me you didn't take it. But perhaps it. Mr. Dibble, may I speak with you? It's about Theophilus Harlow. I've nothing to say about him. May I interest you in a stunning cravat today? Please, sir, I would like to help. I spoke to Mrs. Bickle. You know the Bickles? All right. But we must be discreet. Can't have Mr. Hill hearing this. I know Mr. Hill. He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man. But even he wouldn't understand about Harlow. ดิฉันว่าคุณออตโต้นี่ดูดีอยู่นะคะ I was distracted, reading a note when Good one. you know who came into the shop. I hid the note behind the counter and offered to help him. He stared at me for a moment, then asked me to อ๋อ check ดิฉัน on อ่าน the ไม่ทัน order ละค่ะ he'd placed. ดิฉัน I อ่าน went ไม่ทัน into the แล้ว storeroom to check on what turned out to be a non-existent order. When I returned, he was holding the note. What was in the note? It was a note from Rosie Hill, Mr. Hill's daughter. You see, we've been, well, secretly engaged these past 6 months. We haven't told Mr. Hill yet. I dare say he has higher hopes for her. Harlow advised me in no uncertain terms that my relationship with Rosie, not to mention my employment here, depended upon my cooperation. What did he ask you to do? It all happened so quickly. In an instant, he took a very expensive scarf from the counter, pocketed it, and smiled. He said, "Your secret is safe as long as I can supply my lady friend with delightful items like this every so often." I've been able to cover for his requests until now with some creative bookkeeping, but I can't keep it out for much longer. I'm terrified to say anything. I could never live without Rosie. Thank you for telling me. I'm gathering evidence to take Harlow down. I would love nothing more than to see him rotting in Azkaban, but be careful. He's an awful man and incredibly dangerous. As for Rosie's letter, should you happen upon it, I have committed it to memory. You may destroy it immediately. Understood. Now hurry off before Mr. Hill returns. โอเค Where was I? เว้ย We're on the right track. อันนี้คือ About ร้าน to find อะ the ไร last อ่ะ of Mr. Bickle's friends. อ๋อ ร้านคนนี้ ก็คือทำไมเขาแต่งตัว ก็ว่าทำไมเขาแต่งตัวดูดีจังก็คือร้านที่เขาขายเสื้อผ้านะคะ เราจะไปต่อ คุยกับอีกหนึ่งคน Agabus Filbert must be around Agabus. here somewhere. คุณอากาบัสอยู่ตรงนี้ Hello there. เฮ้ยล็อกเหรอดิฉันขอเข้าสักครู่นะคะ คุณอากาบัสคือมีอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่า มีอะไรที่น่าสนใจไหม มีผ้าคลุมแล้วก็ หมวก Revelio. มี2 อย่างละขอบคุณมากค่ะ อุ้ย มีตรงนี้ด้วย นี่ ได้เสื้อมา1 Hello there. Hello there. โอเค คุยได้ Excuse me, Mr. Filbert. I wondered if I might speak with you about your dealings with Theophilus Harlow. I hope to ease Mrs. Bickle's mind by gathering evidence against him. Oh, tragic what happened to Bickle. He wanted me to speak out against Harlow for an act of violence committed against me. But I feared Harlow's retaliation, and so I refused.
You said that Harlow committed an act of violence against you. Could you tell me what happened? Before my extraordinary wife, Dulcibella, passed away, she had just completed a small book of poetry. As a surprise for her birthday, one she never had the chance to celebrate, I had the book beautifully bound and plated in gold. One day, Harlow came calling to punish me for having spoken out against the Neanderthals that comprise Rookwood's lot. Before I knew it, I'd been petrified, and Harlow was rifling through my home. He found the book of poetry, with its exquisite gold plating. I watched helplessly, lying there in my entranceway as he walked away with the book, laughing as he went. I was shaken to my core, still am, to be honest. I imagine you fear Harlow retaliating again. But do you mind if I share this information with Officer Singer? I suppose I have no choice. This extortion can't go on forever. You can pass it on to anyone who may be willing to help. Harlow does not like people talking, as you already know. I've spoken with Mr. Bickle's friends. Now to find Natty. โอเคต่อไปเจอเนตตี้นะคะเราได้คุยกันทั้ง3คนแล้วโอเคไปเจอเนตตี้ต่อเหมือนเมื่อกี้เขาจะพูดเกี่ยวกับหนังสือบางอย่างที่เป็นหนังสือบางอย่างที่เหมือนฮาโลออกไปเหรอLike Natty to be late. เฮ้ยเนต She ตี้ said she was going to the Hog's Head. Perhaps I'll find her there. เฮ้ยเนตตี้ยังไม่กลับมานะคะบางทีเนตตี้อาจจะยังอยู่ที่ร้านหัวหมูหรือเนตตี้จะเป็นอันตรายอะไรหรือเปล่ายังไงเราต้องรีบไปเลยเนตตี้จะเป็นอะไรหรือไม่มึนหัวเฮ้ยทำไมให้ไปตรงนั้นน่ะ Natty must be around here somewhere. บางทีเนตตี้อาจจะยังเฮ้ยเฮ้ย Natty's wand. She can cast without it. She wanted me to find this. เฮ้ย She's in trouble. เนตตี้ Revelio will show me where she ตาย was หา taken. แล้วเนตตี้ตกอยู่ในอันตรายนะคะเนตตี้จะอยู่ไหนเนี่ยโดนจับอยู่ใต้ที่โดนจับอยู่ใต้นี้หรือเปล่าไปกันค่ะว่ายกันเฮ้ยเนตตี้อาจจะโดนจับอยู่ในร้านนะคะคุณพี่เห็นเด็กสาวชุดแดงมาที่นี่หรือเปล่าคะเฮ้ยตรงนี้เหรอWhat? Revelio. อุ้ยนี่ไงโอเคเราเจอร่องรอยแล้วค่ะเนตตี้เดินขึ้นมาเข้ามาในร้าน Nosy little students get what's coming to them. อุ้ยแล้วคือเนตตี้ Hey. เนตตี้เดินไปไหนอ่ะ Revelio. โอเคไปทางนี้ Natty must have been taken this way. นี่ไง I need to find her quickly.
footprints led to this room. There must be another way forward. Revelio. คือนัตตี้น่าจะอยู่ในนี้ชัวร์ๆใช่ไหมก็ดึงแล้วเข้ายังไงA hidden door. อุ้ยประตู Natty must have been taken this way. I need to find her quickly. Revelio. อุ้ยเจอเงินเก็บเลยค่ะเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ Better be sure I'm not seen. ไม่จ้ะคือเราต้องบุกเลย not seen คืออะไรไม่รู้จักno one come for her อะไรคือฉันกำลังไป Revelio. คือดิฉันกำลังไปนั่นน่ะ Just keep an อุ้ยอย่างนี้ไปได้เหรอ Lumos. อุ้ยอ๋อทำไมไปไม่ได้อะนี่ฉันใส่เต็มที่เลยล่ะนี่ไง Amateur.อุ้ยคือก็ไม่เท่าไหร่ปะก็ไม่เท่าไหร่ปะตามหาเนตตี้ต่อนะคะอุ้ยอุ้ยนี่ไงจดหมายของคุณคน Book of นั้น poems that was taken from Agabus Filbert. He'll be thrilled to have this back. Revelio. คือมีของเยอะมากอ่ะ
Leviosa. หืม Revelio. มืดมาก Revelio. มีหีบอยู่ตรงนี้นะคะ เสียงไข่พูดวะ หุย Otto Dibble's love letter from Rosie. He wanted me to destroy this if I found it. โอ้จดหมายรักนะคะ เขาต้องการให้เราทำลายมัน Revelio. เราไปหาเนตตี้คือเนตตี้จะอยู่ที่ไหนอะเป็นรูปภาพนะคะมันใหญ่มากอะที่เนี่ย Revelio. โอ้นั่นไงโอ้โอ้ยอะกลายเป็นพวกเราไปหนึ่งคนนะคะ Natty must be here somewhere. เอ้ยนัตตี้อยู่ในนั้นแน่เลยอ่ะ คนนี้มันยังไม่ตาย เก็บตังค์นะจ๊ะเก็บค่า เก็บค่าจ้างนะคะ Revelio. อะไรอ่ะ มีทางลงตรงนี้ด้วยเหรอ โอ้อยู่มาได้ไงเนี่ยคือมีแต่หนู Revelio. เรารีบไปหาเนตตี้นะเนตตี้เราต้องอยู่ในนี้ นั่นไง ใช่หรือไม่โอ้ยเนตตี้อยู่นั่น หรือไม่ใช่เนตตี้วะมีสองคนอะ You found us. I knew you would realize I had left my wand for you. โอ้โหเนตตี้ถึงขั้นปล่อยไม้กายสิทธิ์ไว้ให้เราเลยเหรอ เธอไม่คิดจะเอาไป เธอไม่คิดจะเอาไปสู้เองเลยเหรอเนตตี้เราช่วยเนตตี้ก่อนนะคะ เอ้าทำไมอ่ะ ช่วยเนตตี้ก่อนไม่ได้เหรอ Revelio. โอเค Mr. Rabe, Daisy told me you'd been abducted. You spoke with my wife. How is she? Worried about you. Are you all right? I am all right. Thank you for coming. These locks are cursed, and there's an anti-apparition jinx on the cells. Even Natty's skill with wandless magic cannot free us. I need you to find my wand. Use mine. We'll find yours together once you're out of there. I need my wand for this. Using one with which I have no connection may not work as well or as quickly, and we cannot risk detection.
I shall do my best. Any idea where it might be? It's nearby. I can sense it. Understood. I'll find it. คือ Your friend Natty หา was ไม้ not กา able ย to สิท summon ธิ์ my wand. Revelio. It must be blocked by something. หาไม้กายสิทธิ์ของคุณคนเมื่อกี้อะไม่อยู่ไหนอะถ้าจะรู้ไหมเนี่ยฮะ I can tell. Mr. Abe's wand could be in there. นี่ไง โอ้โห Alohomora. Mr. Abe's wand. โอเค I'll be glad to have this ได้ไม้ back. กายสิทธิ์เขาแล้วนะคะ Mr. Abe, I found your wand. Well done. I knew it was nearby. Now, you best stand back. ถอยออกไป One never knows how a curse will react to being broken. โอเคเดี๋ยวเขาจะพังประตูออกมานะคะ ถอยมาเอาเลย คุณพี่ โอ้นึกว่าจะเล่นใหญ่นะคะ นึกว่าจะเล่นใหญ่ ไปช่วยเนตตี้ด้วย โอเคเนตตี้เพอร์เฟกมาก ทีนี้ Thank you, Mr. Isco. My pleasure. And thank you, my friend. We owe our lives to your bravery. I may be too weak to separate with you both. เราหนี but ได้ I หรื can อยัง try. You go ahead. Find Officer Singer. We will get out of here on our own. Very well. But be careful. ยังคุยกัน Thank ไม่ you, เสร็จ my นะ young friends. คุย Be prepared for a fight. These Ashwinders must pay. ไปหา ที่ซ่อนของไอชไวเดอร์หรอเนตตี้นะมาเนี่ยดิฉันว่าประตูเนี้ยน่าสงสัยขึ้นไปเลยขึ้นไปละ Let's find Officer Singer and put an end to Harlow once and for all. ไปคุยกับคุณตำรวจนะคะ คือเราอยู่ตรงไหนอ๋อ Natsai Onai. I should have known. And you, the troll dispatcher. Oh, thank goodness the two of you are safe. Isco Rabe told me a couple of students had rescued him. Should have known it was you two. Is Mr. Abe all right? He is. I sent him home to his wife. Miss Onai, your mother will not be pleased to learn that you're still risking your safety pursuing these แม่เธอ dangerous อาจจะไม่ปลื้มนะ โอ้ Actually, ไหนที่เธอยังทำงานอันต Natty ราย and แบ I บนี้ learned of several Hogsmeade residents who've had their lives threatened by the Ashwinders. In addition to abducting Mr. Rabe to blackmail his wife and Natty, Rookwood and Harlow have also extorted Agabus Filbert and Otto Dibble. I will look into all of that. As for the two of you, I appreciate what you're trying to do, but you are taking great risk. Next time, please let the authorities handle the Ashwinders. โอเคค่ะ Yes, officer. Do you have enough ดิฉัน evidence กำลัง to หา take ปก down กิฟต์นะคะ Harlow and the rest of Rookwood's lot? Well, it's certainly a good start. We shall see. But you can leave this to me now. Natsai, you may wish to speak with your mother about Natsai this เธอ before I do. ฉันคิดว่าเธอ My คงจะต้องไป mother will พูด not กับ like แม่ this. เธอนะ Thank you again for rescuing me. ขอบคุณมากค่ะ ที่มาช่วย ว้าว ไปเลยเหรอเนตตี้ Only a hairy-hearted ดิฉันว่าเราไปขายของสักหน่อยดีกว่านะเหมือนว่าของเราจะเต็มเอาร้านนี้แล้วกันนะน่าจะขายได้เลย I was wondering when I'd see you again. Let's look at what we have, shall we? I can do โอเคขายบางส่วน ต่อไป เหมือนจะมีเควสของป๊อปปี้นะคะ น่าสนใจ คือป๊อปปี้มาทำอะไรตรงเนี้ย
ต้องรอ Oh, good, you're safe. วิดีใจจังที่เธอปลอดภัยป๊อปปี้นี่มันเวลาเย็นหรือเปล่า I hate to see a creature get put down like that. But trolls have no business in Hogsmeade. There you are. You were in such a state when you left. The poachers got to my gran. Someone recognized Ui. me in Horntail Hall and they got to her. What do you Ui. mean? Is she all right? She's fine, thank goodness. But they were at her house, our house. They assumed I'd sent the egg there. She said they took the whole place apart looking for it, screaming that we'd cost them everything. คือเหมือนเขาไปจับย่าป๊อปปี้เหรอ I'm sorry, Poppy. I'm glad she's all right. I don't think either one of us could have anticipated that. I should have known. I underestimated the poachers. And now another creature's in danger. What do you mean? The poachers refused to leave empty-handed, so they took valuable journals that Gran had discovered when she was researching rare creatures. One of them contained theories about a secret hiding place of the Snidget, long thought to be extinct. คือตัวอะไรอ่ะสนิทเจ็ตเหมือนสนิทเจ็ตมันเป็นตัวที่เขาใช้ก่อน ที่จะมาใช้ตัวโกลเด้นสนิทปะที่ใช้ในการแข่งควิดดิชอ่ะI take it you aren't going to let the poachers anywhere near the Snidgets. Gran wants me to stay out of it, but I know she's devastated that poachers might go after the Snidgets, if they still exist. We had the element of surprise on our side when we saved that dragon, but the poachers will be watching for us now. We need allies. Others who hate the poachers enough to help us. Who value creatures as much Merlin's beard! You're a genius! The centaurs! They'd want the Snidgets protected at all costs. คือต้องไปคุยกับเซนโทรเหรอ โอเค Sounds as if we need to go and talk to the centaurs. We'll need to be careful in how we approach them. Tensions with them are high. Still, I think they may be our only hope. Let me think on it. I'll let you know as soon as I have a plan. อ้าวคือนึกว่าไปเลยนะป๊อปปี้เหมือนนี่เหมือนพวกโพเชอร์มันจะไปหาย่าป๊อปปี้ใช่ไหมที่จะให้เขาอ่านเร็วๆแล้วเข้าใจเมื่อกี้แล้วค่ะแล้วเหมือนมันต้องการสนิทเจ็ตเราเลยต้องทำการปกป้องโดยการที่อาจจะต้องไปขอความช่วยเหลือจากเซนอุ๊ยทำไมเธอวาร์ปได้วะป๊อปปี้ยังไม่เข้าใจต่อไปน่าจะเป็นเควสหลักนะคะไปหารูปภาพของศาสตราจารย์นิมเฟเจอร์สที่แมปแชมเบอร์โอเคเนี่ยมันวิ่งช้าไปจ้ะติดทุกอย่างมาแล้วค่ะอาจารย์กระโดดไม่ได้อาจารย์ฟิกไม่ได้อยู่ Welcome back. ยินดีต้อนรับกลับนะ Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. ดูในแผนที่ The เลย next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. อุ้ยก็เน็กเทียว As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. รูป In ภาพอยู่ใน fact, ห้องอาจารย์ I ใหญ่ witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. เธอต้องเข้าไปในห้องอาจารย์ใหญ่ตอนที่เขาไม่อยู่ Well, we'll find some way to get in. หนูจะหาทางเข้าไป I shall ค่ะ meet you in my portrait there. Until then. โอเค
คือไปหารูปอาจารย์นีม How will I gain access to the headmaster's office? Perhaps Professor Fig will know what to do. ต้องไปหา Professor Fig เหรอศาสตราจารย์ฟิกน่าจะรู้วิธีแล้วคงต้องไปหาอาจารย์ฟิกใช่ไหมเนี่ยค่ะหาอาจารย์ฟิกอีกแล้วโอ้ยไม่ได้มาห้องอาจารย์ฟิกนานมากอะอาจารย์นะคะหนูมาแล้วหลังจากที่ไม่ได้เจออาจารย์ตั้งนานเฮ้ยนี่มีไกด์อยู่นี่เหรอ What do we have here? A demiguise. โอ้โหโอเคจำไว้ก่อนนะคะทดไว้ก่อน เดี๋ยวเราทำเควสหลัก I think I know how and where to approach the centaurs about protecting the Snidgets. Meet me in the Forbidden Forest. อุ้ยป๊อปปี้เธอมาแล้ว Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we ร saw ถ at ก็กับ Rookwood หนูไป Castle. And I ค้นหา discovered ว่า that เหมือน they're building massive drills to help in their พวก search. แลนด์ล้อมันกำลัง Professor ทำเครื่องอะไรบางอย่าง Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lodgok knew Miriam. รถก็รู้จักมิเรียมนะคะ They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the port key. He liked her so much คือ that เป็ he น let ที่ her ที่ leave วิล with เลียม him, เจอพอร์ตคีย์ค่ะที่ despite ลูกอูด orders คาส from เซิล Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next นิก trial? เทล Believe it or not, Try it's ต่อ in ไป the ที่ไหน headmaster's office. Incredible. ห้องอาจารย์ใหญ่ค่ะอาจาร Very ย์ well. You'll need the password to get past the stone gargoyle. เธอต้อง The การ headmaster's house elf will ร know หัส it. เพื่อไป I don't know the เข้าห้องอาจารย์ headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like อะโพลิ Professor จุย Black. Wait, โพลิจุย doesn't polyjuice potion require a bit of the person you want ดิ to ฉัน change เบลอร์นะคะ into? วันนี้ดิฉันเบลอร์ And take ages to brew. It does. So how do you already have polyjuice potion to change into Professor คือ Black? ต้องดื่มน้ำยา One never สับปะรด knows when such a ใช่ไหม thing may เพื่อ come in แปลงเป็นอาจารย์ handy. ใหญ่ Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. อุ้ยส่งมาเลยอ่ะหนึ่งกรึบอุ้ยคือเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ อาจารย์ก็คือเท้าข้างนะคะ How do you feel? เธอรู้สึกไง อุ้ย Incredible. ดี I มาก won't เลย forget ค่ะ that taste anytime soon. ฉันจะไม่ How do ลื I มรส sound? ชาติของมัน Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. ถ้าอาจารย์แบ็กเจ I อหนู shall ทำไง tell คะ him where to meet a ปล่อยเขาให้เป็น liaison from the หน้าที่ของฉัน ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. ขอบคุณค่ะอาจาร I ย์ suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. เราจะไปเจอเธอที่นั่นนะ Now to find the headmaster's house elf. โอเค ไปสปีกกับมาดามโพกาว่า about the scope นะคะอ๋อเป็นอาจารย์แบ็กว่ะนี่เราคือสายเลือดของตระกูลซีเรียสแบ็กคือแม้เข้าห้องน้ำอะหรือไงไปอย่างงี้ Professor, a moment of your time, please. เวลาจะคู่ครับ Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only you'd asked me about a particular potion, and I did? I did, yes.
Well, spit it out sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. โอเค Really? Why can't we talk about potions here? Seems fine to me. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. คือโคตรมี Now, to determine which student gets this rather คือโคตร unenviable มีพิ task. รุธ Chewing with your mouth open? Where are your manners? ตอนนี้เราเป็นอาจารย์ใหญ่ของฮอกวอตส์นะคะ Stand proud, purebloods. The future is yours. นี่เราเป็นอาจารย์ Headmaster one. กาลิตนายน่ะหยุดสักครู่ Mr. Weasley, what are you doing here? Don't you have somewhere to be? Oh, Professor. Yes, of course. All sorts of places I'd rather be right now. Do you need something from me? คุณต้องการอะไรจากผมเหรอครับ My house elf. Surely you've seen him. Ah, the little one-eared fellow. I saw him เรา heading กำลัง to หา the เอ Great ว Hall ประจำบ้าน moments เรา ago, นะ muttering on about your sterling graces, sir. I am watching you, Mr. Weasley. Mr. Redding, who owns Honeydukes, tells me some of his billywig stings recently went missing. Prime potion ingredient. And I know you fancy yourself a skilled potioneer. What? But, sir, I haven't been anywhere near Honeydukes. Bah! That's enough from you. Just know that I have eyes and ears แค่รู้ everywhere. ไว้ว่าฉันมี On ตา your กับ way, หู Mr. อยู่ทุก Weasley. ที่นะมิสเตอร์วิสลีย์ Well, ขู่ there's นะคะ one for ขู่ my diary. ไปจ้ะเป็นอาจารย์ใหญ่อย่าวิ่งเร็วหรอกค่ะวิ่งช้าๆมันจะมีพิรุธก็เป็นอาจารย์ใหญ่ You ของ call that a shine on those boots? Do better. ทุกคนต้องเคารพอาจารย์ใหญ่นะบอกไว้ก่อน Professor Black, อุ้ย how are you, sir? เป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้างครับ Mr. Gaunt, where do you think you're going? I beg your pardon, sir. I'm simply on my way outside. Taking the day off, eh? Typical student, wasting the hours away. I have to write 20 inches on Dittany and its uses. Was heading to the greenhouse. Ah, yes. Mixed with bubo tuber pus makes a fine mustache paste. Yes, mustache paste. I find. Are you feeling all right, sir? You don't seem yourself. I assure you I am quite healthy, Gaunt. If I need a medical diagnosis, I shall head to St. Mungo's. คุยกับทุกคนนะคะคือคุยกับทุกคน Very wrong with Professor Black. Dittany and Boobertuber bugs. Greetings! I mean, out of my way, children. มีใครให้คุยอีกไหม A word? เซบาสเตียนอยู่ไหน Professor Black, again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they are fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. Good idea. I can even provide the parchment should you need it. Now, where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kogawa. What did we do to deserve him as a headmaster? If you must speak with me, consult my secretaries or what have you. คือ Now move along. ไปที่ Great Hall I hope
hope it's not about anything I've been doing. อะไรอะ Miss Broom, a word. Oh, Professor, this is an interesting surprise. It's Bloom, by the way. Remind me of your area of affinity, Broom. OWLs are swift approaching. Charms, sir. Non-verbal spells. Might work on one that makes me disappear. Well, keep at it, Broom. And before you know it, you'll be as invisible as that new fifth year seems to be. They're not invisible, sir. I've seen them near the library. In fact, they help me with my, heavy books. Speaking of invisible, where's my blasted house elf? Something seems a คือ little ไม่ off. เจอเอลสักทีนะคะโมเวะ I wonder almost เฮ้ย daily why I เอล accepted ประ this จำบ้านเป็น appointment อัน from นั้นปะ A word. อาจารย์คะอาจารย์คะหนูไม่ว่า Hello, Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Ah, อุ้ย since คือ I ไอ้ have you ชุด here, เกาะข้าง I ๆก็คือ wonder if ฟาด I ฟันกัน might, ไม่หยุด speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. I realize that, and I'd like to keep it that way. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the ฉันกัง castle. วลกับนักเรียนปีห้าคนใหม่ที่ Professor Fig's จะใช้ behalf, เวลาส่วนใหญ่นอกปรา I've สาท heard อะค่ะ unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. อาจารย์ You วิ cannot จะรี believe จับ everything ได้ you hear, นะคะว่าเรา Professor. ไม่ค่อยจะเรียน No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. But I'm happy to look into. Good. That'll be all, Weasley. I ที่ mean, ฉันจำเอล Professor ประจำ Weasley. บ้านของซีเด Good ส day. แบกไม่ได้นะคะเขาชื่อ A wonderful job. Leeway for Professor Fig. I shall never understand that. To fix อุ้ย the breathing room. ใช่ไหมครีเชอร์ปะคือครีเชอร์ไม่น่ามีอายุยาวขนาดนั้น ไปจ้ะเอลอยู่ไหน Wait until Master sees what a wonderful อุ้ย job Scrope is ท้อง doing. เลยเหรอ Scrope! Oh, greetings, Scrope. Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear คือ never ลื to มรหัส tell เข้า anyone, ห้อง even Master himself. กล้าเหรอ Dare you question me? เออ I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs อุ้ยกระดุมอา forgiveness. จารย์หัก It อะ is the black อาจารย์ใส่ชุด family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it. คืออะไรอ่ะ เกี่ยวกับแฟมิลี่อะไร มอตโต้สักอย่างหนึ่ง Purity อ่ะฉันว่าใช่ Pure bloods forever, isn't it? Close, Master. ใกล้เคียงครับ Scrope's Master is indeed testing Scrope. It is always pure. always pure Obviously. And, of course, Chai, as chai. Master knows, in French. Yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, but Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pur. Ha! Thank you. Never speak of this conversation with me or anyone else. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way. อุ้ย เฮ้ย เราพูดได้เหรอ The polyjuice potion's wearing off. Attention, students. I hereby decree that the Great Hall be forthwith decorated in the elegant banners of Ravenclaw. I shall be taking no questions at this time. Or ever. ก็คือให้ใส่ธงเลยบนคอไปนะคะโคตรจะลำเอียง ไปจ้ะ
เป็นไรทำไมเลอบ่อยนะโอ้ย Made it just in time. It's wearing off. ทันเวลาพอดีนะคะ Fig was right. I can't believe it worked. Now, to speak the password to the gargoyle. Alohomora. ต่อไปก็เข้าห้องอาจารย์ใหญ่หลังจากที่เราได้พาสเวิร์ดหวังว่าจะไม่มีใครสงสัยเรานะคะเมื่อกี้คืออาจารย์ซีเรียสคือไม่ใช่อาจารย์ชื่ออะไรนะศาสตราจารย์ใหญ่แบกก็คือเป็นชอบเลือดคลั่งเลือดบริสุทธิ์เหมือนกันนะคะนามสกุลแบกก็น่าจะเป็นแบบนี้หมดยกเว้นซีเรียสแบกแต่คนนี้เขาดูแบบตองไงก็ไม่รู้อะแบบดูตองอะนี่ทางขึ้นโอ้โหคือพระธาตุไหมสักการะพระธาตุหนึ่งพอจะขึ้นถึงโอ้โหอุ้ยอ๋อมันมีผีเสื้ออยู่ตรงนี้อะเก็บไปเลยไหมเลยไงฉันย่างนะคะยังขี้เกียจ เฮ้ยไปจ้ะขึ้นอีกโอ้ขึ้นไม่หยุดนี่ The gargoyle. That's where I need to speak the password. Toujours pure. ไปจ้ะขึ้นได้ ถ้าเป็นผ้าของแฮร์รี่มันจะเป็นว่าอะไร I นะ wonder if all the elite เลมอน wizarding เชอร์ families เบต have อะไร them สักอย่างหนึ่งอะไอศกรีมเลมอนเชอร์เบตเลมอน Revelio. ว้าวเฮ้ยห้องอาจารย์เหรอเฮ้ยห้องอาจารย์ใหญ่คือห้องอาจารย์ใหญ่อะ It's good to see you. All thanks to Professor Fig's quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. I suspect there will be more to this than reading a book. Your suspicions are correct. We shall speak when you are finished. คือ Has อ่าน this หนัง been under the headmaster's nose all this ดิ time? ฉันเหรอคือมันต้องมีอ่านเพนซิปแน่นอนอะดิฉันว่า Alohomora. ขอเข้าห้องอาจารย์หน่อยนะคะ ขอเข้าห้องอาจารย์หน่อย ว้าวโอ้ยาวมากไม่มีอะไรนะ Revelio. นี่มันมีอีก2 อันน่ะถ้าดูจากแมป Revelio.
Anwara. เก็บอ๋อนี่เป็นระเบียงมีน้ำชาด้วยมีจดหมายอุ้ยนี่ไงอ่านเป็น10ด้วยใช่ไหมขึ้นนะไม่มีนกฟินิกซ์หรอ That must be the pedestal. อ๋อนกฟินิกซ์น่าจะอยู่กับแค่ตระกูลดับเบิลดอร์อ๋อนี่เหรออุ้ยมันหน้าเป็นงั้นน่ะอุ้ย Where am I? Professor Fitzgerald. โอ้ Can you hear me? I am here. In this place, you may call me Neve. You shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. You must move swiftly and cautiously. Use the tools you encounter to find me. The first you will need is a cloak. สิ่งแรกที่ต้องการก็คือผ้าคลุมโอ้หน้าดูไม่ได้เลยนะคะคือต้องหาอาจารย์นีมรบกวนใส่ In this place, as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs. อุ้ยต้องหลบเหรอไม่เข้าไม่ได้เหรอเข้าไม่ได้ถ้าโดนแล้วจับแล้วเป็นไงอ่ะโอ้แต่ละคนห้ามกลัวนะคะห้ามกลัวดิฉันจะไม่กลัว I need to get out of here. ฉันต้องออกไปจาก Where ที่นี่ could Neve be? ดิฉันต้องออกไปจากที่นี่นะไปสิก็ไปที่อื่นสิโอ้โหอย่าเพิ่งหันมาดิฉันจะไม่กลัวนะคะบอกเลย I need to time this just right. ไปที่อื่นไปละมีอีกไหมมีอีก I see. A staircase straight ahead. ไหนอะสแตร์เคสนั่นเหรอไปจ้ะคุณน้องอุ้ยอะไรอ่ะคือน้ำเหรอโอ้ไปต่อไม่รอแล้วนะมันคืออะไรอ่ะก็คือผู้คุมวิญญาณ Perhaps they won't be able to find me if I go up there. อุ้ยอะไรอีกอ่ะ
ทำไมเราสู้กับมันไม่ได้อะเราคือไปไหนต่อขึ้นบนได้ไหมขึ้นบนไม่ได้ไปทางนี้ลง This is my chance. I'm coming, Neve. มาทางโอ้โหโคตรเยอะถ้าดูจากในแมป Too many. I must cross this road as fast as I can. คือต้องข้ามถนนแบบด้วยความรวดเร็วคือถ้าเยอะขนาดนี้ก็ไม่รอดอะบอกเลยมันไม่มีทางร That's อด where I need to go, but I need to find a way past them. หันไปทางนู้นหันไปหันไปไปทำไมไปเร็วไม่ได้อะอุ้ยทำไมมันไม่ไปอ่ะ Nothing this way but more danger. Must have been a way to find you. I need to turn back. There's no getting past them that way. โอ้โหต้องกลับอุ้ยคืออะไรอ่ะ That doorway looks like the only safe way forward. นี่ดิ ติดอะไรวะอ๋ออุ้ย Closed tight. No way but forward, I suppose. แล้วจะทำไงอ่ะRevelio. อ๋อขึ้นไปข้างบนอุ้ยไปละโอเค Now's my chance. ไปได้โอ้โหขนาดใกล้ขนาดนี้ไม่เห็นก็คือตาถั่วมากนะThat's the way forward. คือต้องรีบไปเหรอวิ่งเลยค่ะฉันวิ่ง Can this be? เฮ้ย I'm invisible. ผ้าห่มล่องหนเหรอแล้วเรากลับไปยังไงอ่ะ
อุ๊ยโอ้โหเต็มแล้วไปไงวะเนี่ยคือต้องไปทางนี้คือไปยังไงวะCan't see me at all. อุ้ย I can get closer to them. คือมันไม่เห็นเลยอะรีบเลย This is the way forward. Finally free. Now, where are you, Neve? คืออะไรอะ You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. แต่รอบนี้เธอซ่อนไม่ได้ Wield the wand you see before you. Do not squander its extraordinary power. โอ้ทางไหนอะหุยไอ้นี่คือไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์เห็นแทบภาพกับไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์แล้วอะ I've never felt such power. แล้วคือยังไงอะว้าว Descender! Bombarda! มันจะมีตัวนั้นอีกไหมอะเฮ้ยที่นี่คือที่ไหนวะดิฉันไม่กลัวนะคะ อุ้ยเฮ้ยที่นี่น่าจะเป็นฮอกวอตส์ปะอุ้ยมีหมาด้วยอุ้ยเดี๋ยวตาย
ไปต่ออุ้ยก็คือฆ่ามันยังไงอะโอ้โหยากรีบนะคะรีบรีเวลิโอทำไมคืออะไรอุ้ยโอ้โหยังไม่ไหวยังไม่ไหวอุ้ยคือรำคาญโทรอ่ะเดี๋ยวขอจัดการโทรก่อนนะคะอย่าบอกนะไอ้ตัวนี้โอ้โหคุณพี่
จารย์หมดอ่ะโอ้ยาคือสู้ต่อไม่ได้แล้วนะคือยาเหลือแค่เนี้ยStone. This must be for me. อุ้ยศิลาเขาเรียกว่าอะไรศิลาอาถรรพ์ทีนี้เราก็คือเป็นนายของยมทูตแล้วใช่ไหมเราได้3 อันอะ You are far from finished. Pass through the mourners ahead. Nothing is what it seems. She's gone. เฮ้ย Oh, poor Neve. Let us always honor โอ้ย her อาจารย์ตายเหรอ May her memory be a treasure to us forever. คืออาจารย์ You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. โอ้โหอาจารย์หนูอยากได้ภาพสีค่ะอยากได้ภาพสีค่ะอาจารย์ But there is no light without shadow, as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Remember that as you witness my memory. เพื่อดูความทรงจำของอาจารย์เนาะ Isadora, what you did for your father was remarkable. Wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin Silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong You hands, saw what I did for my father. Oh, Neve, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. What are you doing? Breathe it in. Can you feel it? Oh, Isadora. This must stop. All of it. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it.
โอเคกลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่เราไปดูความทรงจำของอาจารย์เนียมอาจารย์ฟิกอยู่นี่ด้วยเหรอคือพาร์ทนี้เราจะพอไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะคะรู้สึกว่าจะยาวมากเดี๋ยวเราจะค่อยไปคุยกับอาจารย์อะไรอะนิวรี่อะไรพวกคีเปอร์คนใหม่เหรอโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกับเขานะคะตอนนี้เราห่างๆมันก่อนพอไปปุ๊บมันจะคุยเลยโอเคค่ะทุกคนสำหรับพาร์ทนี้จะขอจบไว้เท่านี้นะคะเหมือนพาร์ทนี้จะมีความลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนสยองขวัญปนมานิดนึงนะคะไม่รู้พาร์ทหน้าจะเป็นยังไงต่อนะคะแต่น่าจะใกล้จบแล้วเพราะว่าเหลือแค่คนสุดท้ายที่เราจะต้องทำภารกิจกับเขาเจอกันพาร์ทหน้านะคะทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย